13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli enyagitali bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwali amarwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kitoko karo montachiro bisito to make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwerena nga kya guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amaryoga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine twatumia amaryogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids ande twamonya gutumia amaryogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uru Plaza Gabo Songo Goroba ya Gatato Erumu 307A and then Tubuate branch Muchwil Doret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then Tubuate branch Ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Mbiamono sana mwanchi muliyebita seni kia Ndizi TV na ndini megoro wengi yangu kwa ligani ya ase omorobele o Worldfit Clinic astokumira na daktari oyogota semia amange igoro ya maruire kulende ngo kwa ligani bene ilinde tosange ase obwa mwili trene Frida Kerubo inyara sinsemo chiche mitandao sinsemo ya Facebook na bagoto nyara wetra Ndizi TV News Digital na baga sensemeria YouTube na bagoto nyara wetra Ndizi TV News asense moye website na bagoto nyara wetra www.ndizitv.or.ke tukolera ni gotubwate daktari ase studio kulende tenda mwali baga arata tebine kyakoruko na boigo kliniki kyaye na kigekoruko. Karibu sana daktari. Asante Miss Kerubo. Editorial name Dr. Moses Ken Onsarigo. Korwa senya daktari ya Worldfit Centers. Worldfit no tolega bosonge nyumba ya Uhuru Plaza Goroba ya Gatatu Erumu 307. Karibu sana. Asante sana. Daktari mete wiki ya wiki yokoro kyo bwanchani sana. Timete ya Valentine ya unga kiwa celebrated. Valentine ya ne karotu kwenyora bali batali batabuatio ubumubuya twabakonya Nyole Street twabaguranya lunch nakoba bless. That's how we do our Valentine. Yes sana. Yes. Awana daktari mna botambe toka te yuma nchi muligereria otoma ujumbe ya yenke gwitra sena mbiriga base screen yago au bekago totebya mburire kibwa berebo kumochanda sarurira banta bange bako twaro mochando no borero bo totomera ujumbe elinde tuyaligani nabo igotwa bokwanera asili tukulia Jumamosi kwende daktari wiki ya rete nanyolte ujumbe sana shinyinge ase mwanchi muliare bale gotanga tebingo daktari achakwanere oborire bwa goita wabere bugo chanda banta bange naenda banta bange mbaga netikomanya na kibagwetanga osi none yamate yabo betange mbachikonyoro oborire obo wali tukulyarero mwanchi mulire ntugokwanire goro oborire bwa goita astora chikwemanya mange Dr. Ken Moses no arase studio uyora chigoto semia mange ogwetera oborire obo kode daktari abanta bange mbabetera boigo bakolika ujumbe bakotebambia mono sana sega singi ogokora kwa bere gokubasemia na babere bagutare se kliniki kyago banyoliro bogwenya rombye mono sana siga siogendete kokora kundi mwanchi muligeria abanyo kubwate ibolirinde lyonsi oganete kuboli daktari na bugotuma ujumbe yagenke witara sena mbiri gabase screen yago otomanyinga yokubwatia umorobili koruna boigoli boliri yago gotia se daktari karibu naende sana. Asante sana Miss Kerubo. Tetukua niligoro ya goita na watebire goita ninki goita eminitinga ekero
a thyroid gland yabeire nene ekere thyroid gland ya enlargement of the thyroid gland ine tokoroka goita yani oligereriga won tuligereri bigoti ketulagereri bigoti yetu ntovuga tege ntugekorokunga Adam's apple. This Adam's apple ekaroko merego egosuka goche gore especially oligeria bagaka pasacha mono na wa ekoroka na via so ekaronko meramate eyegotira gochigoro chance ekorokunga Adam's apple inse ya Adam's apple inse yaye igabona ntubugata kangoroga this notch egenere kwende no igento gekoro thyroid gekobera a thyroid gland yeye ne gland ne ngweno eriye korusi amache getago konyo mubere se binte binge bikurukunga hormones so a thyroid gland ego produce hormone chiri chigo konyo mubere se binte binge mna tuchikorora so a thyroid gland yeye engamnaga butterfly onye butterfly you know so onye thyroid gland yeye bone ekero ya bimbire korora abantu ba especially abangina okonyoranga babugati mnaga ntaka mbochero ate mbochero ile sibigo tiga babimbete gocha mutu ine tokukwanira thyroid ile kero ya bimbire bone kero ya bimbire akuba mune mbochero guys sibigot ine re kurukwe thyroid gland especially abasubati na bagotwara mu lakini talinga bagaka mboto gotwara na bagaka na barubu batungo bachakire gotwara mono thyroid gland yako inlaje itokorokanga goita utaraska guchimoto daktari ngo abakwa tatenga thyroid glands ngo produce chi hormones ekichire echingencho sana ase umubiri wito nabokore sero mwancho muririranga chi hormones echingi chigokonya anene mona ase umubiri wito yes thyroid gland ngo produce chi hormone na gotebiri egasi ya no go produce chi hormone muna bono ngo produce yeri gento yekorokunga T3 and T4 T3 and T4 nerego konya esamangana metabolism nga kiendagere ekobunwe somobero miskerubo mate yasa tutongete in a very unique way nga ntuto koragera tunginjira yakolire kwaragera bono omangitenge karonkoragere ndagira ngo twarande chinguru lakini tumatinga kichinguru ichacha gocha egento ke kurigereri nga kiendagira ekerendagira yasoire somubere keru kebune ndagira yebe chinguru negente ke korukwe thyroid gland so ekorogia produce you know the T3 and the T4 chakonya esamangana metabolism of food metabolism nga kiendagire kobunu nande ndagire you ebe energy ebe chinguru egero kore chigas buya you know what I mean is this Miss Kerubo kwara oragere endagire yago oba to twale thyroid gland ndagireri nabora to oba abato twara nguru because bintu bikubuna ndagireri mbiyo nande thyroid nande ngo produce yeri gentu gekorokunga you know calcium ni likolira mangana calcium eso mubere you know hormone ili kuliringa amauga ago na kongete buya chinyama chiago mbuya chikongete buya so calcium hormone ile kulise thyroid gland neronko kuliria mangana ya calcium metabolism of calcium ngakiego so mubere ige thyroid is very important ige krominating aki bono confirm abantu bali babugate hormone weko produce tienke a temperature ko abantu batabere sobokendo bakobokendo byoka nabora nyole ngane ko be thyroid onyora abantu babugate liberera nene side nabora nyole is because each hormone ngakire kinyinge chikobuna ndagira bwango you know a temperature agenda igo ko igura abantu usaba subati enkolego ita ekwake wakaryuka umuntu yo kwirunya gitari gopimu pressure yaye konyora pressure ere normal ogo pimu ibintu byonse bibire normal nkirende nkolego ita bubega kumbe ne thyroid yeye maybe go produce this hormone too much of them
So you see, amangana gusaba subati, amangana yogotu ngaki yogotu, bagotu esenjere liko bagoki. Kumbe ne omoni chinchire involved samangana yobosubati. Nebinte binge kusukwanyoro omuntu enyama ikonyakonyegera yanyegera yanga gusoko kwanga kurambuka pi completely. Kumbe ethyroid ekyomoni is very important. This is what I'm talking about. Yes. Daktari yo mwanshumulia na tete kumanya ethyroid glands irabasa ko produce hormones chire nyinge gose chire chinge ingikera akolekana so mubere. Bono tikatola ligeri ngaki. You know, igo ethyroid yemago kwa 70 billion dollars. Tola ngaki coin large. Ethyroid again take to atebile kurokunga ethyroid yegere sebigoti. You know, a gland yek. Ne ikego collegas kuruam asama chiko get. Even to believe you go kama chiko. Na wonu tubwati into kurunga hypothalamus. Ere so bongo. Hypothalamus nere go produce what you call thyroid stimulating hormone, thyroid releasing hormone. Thyroid releasing hormone yaga na nande into kurunga pituitary gland. Nero ya tebie thyroid ya unga produce what you call pituitary ya produce what you call follicle stimulating hormone. So thyroid ya manya go produce. So even tebie na bigo control ngaki thyroid ya go produce chiomoni chingani. Bone binte very bitwale mechando. You know, hypothalamus yetwale mechando. The pituitary gland yetwale mechando. What it means, nabo a gland kelikera produce mono, kusege produce inse. Ndewa nini? Bono tigankoro ki thyroid ye. Goita mnangenda goteba nekero a gland ye kiabire kenene. Bono naboge kobe kenene ekero a gland ye kurus chiomoni chinyinge. No bono tubwati ndekurunga hyperthyroidism. Hyperthyroidism nekero bono a gland ye ego produce chiomoni chinyinge saidi. You see? Ekero go produce chiomoni chinyinge sana. Gwetani. Na andi bono ntubwati ndekurunga hypothyroidism. Hypo nekero ege kwende gland yeke kego produce chiomoni chirense. The T3 and T4 chirense sana yaro kunga hypothyroidism. Lakini naandi gland yinaboge kobe kenene. Lakini kegenda ko produce chiomoni chia burungi. Yani gland yeke kevimbete bosaigo lakini chiomoni chiri go produce kerengaki kawaida. Ibone kurukunga urothyroidism. Euro nga yani evimbete lakini go produce chiomoni chiri burungi. Again tukinende gotebi. Thyroid inabera atwale cancer. Etwale cancer na bego produce chiomoni chiri mnetata kiri gosina beko bimba. Ntewa nini? Thyroid kiri bwate enyole gento ikurukunga you know nodules. Chinodu na wachira ajebi ubo bimbe gete bura achese thyroid. Bogere thyroid ya bimbe. Ige thyroid na beko bimba because of you know ego produce too much thyroid, ego produce too many. So unanipata? Unanipata. So lakini bono tete ko koroki. Inki ekero thyroid ego produce chiomoni chirense inki kiaba. Amarwire naro. Muna bono burwire mboro bokuru kunga Hashimoto's disease. Hashimoto's disease nekere kinga yomubere ko gonjokera yaita yachaka kurwani you know a thyroid gland. Ekere thyroid yago yachaka kurwani ya produce chiomoni inse. So hypothyroidism ekere obwate hypo wachiri nyagitari. Aino musubati kwa rusi wa manyinga achire gopimu the T3 and T4 hormones. Ekero chiaru sutonyole ngachirense. Wikatolenge linga no obwatubure bokurunga Hashimoto's disease. Gosengaki. Nabora nyonga Hashimoto's disease obwate. Ekinga yomubere attack you know the gland. Ekero obwate hyperthyroidism. Hyperthyroidism nabora nyoro obwatubure bokurunga Graves disease. Graves disease.
Graves the disease nande bono nekero nande kinga yomubiri naro ekugonchokera ya attack the gland, a gland gia produce so much, the T3 and T4. So amarwire nararagere Hashimoto's disease ya producing Graves disease ya produce igoro nana gotebi nande amarwire munabono cancer, the nodules na buchiko grande thyroid yage bimbe. Yes. Biamono sana daktari asokweresire gaso bwagale biamono sana mwanchu muri tinga kyogendete gusangana inte meyomorobele o Worldfit clinic tinga kitogendete gusangana re Dr. Kena Moses tinga kyogendete gukwanira igoro yoborere bwa goita obereka ko bukwanira nubumborere ki ngakibogo cyase omubero ito kondo mwanchu muri area ntete gukonyera nga sense mo chichi mitandao wa sense mo ya Facebook na bagotonyara witira Ndizi TV News Digital na baga sense ya YouTube na bagotonyara witira Ndizi TV News na bayigo namba nere gabwa screen yago na bagotuma ujumbe yagenke otumanyenga yokubwatelia omorobeli koru na bayigo nyokubwate iboli ndio nsigo cha ase daktari na bokonyara ko bagokobole kya no alega studio elinde abega gokweraniri ngate daktari twabere tugokwanira nkiye kole tuburiro biga bwagoita tutarachi gukora nabere ngukwana ngaki abasubati mono na bakonyora uburiro abasubati mono na bukithairo cyabo chikokina so nkige kogera abasubati sindate abana abasubati baranyako kuminga ki abo kwana ngani ntubusate ko tuzenga niza babunere iye ntunkirige korukunga iodine deficiency onyolenga tubugati mwete endagera ye thyroid ekoroku iodine so iodine yeye ne mineral egokonyi thyroid yago gochenga koigubuya onyolenga iodine nerense nabubone thyroid ye yago ekovimba ubu nkorera basubati bakolia maroba sana muntu musubati akoliye bakako ndiwe chiro nonyeri tobole baide abatabali basubati baje kolia batabali bakogende chiro wachikora magina ali banya gutakuna bakoliyo udongo mona neno chikwara bantu nabo abasubati munabagutu kere motienyi nkolusi bale nini iodine so ekerwa kurusi iodine kwanyanga iodine yaberense so batachiti konyore ndagere bwate iodine so bonge nabo konyora bakonyora goita so the reason why abasubati bagutwara mono no koba ngo tubarekero mutienyi eyo minute they lose a lot of iodine again tugia kabere kiragera abasubati batware mono is pregnancy ekero musubati yibwatira neti eyo moneri ko produce kunga human gonadotrophin hormone human gonadotrophin hormone eliye kuba produced enga kiole muri tunajya ko romate karoli muswate atamayizo sembu military akogenda upimwa mache ote ngamposible is because of human gonadotrophin hormone so okonye human gonadotrophin hormone yanyore kandenga na bera agere thyroid yago enlarge lakini nane ngokolera nkelinga abantu mariyogo narumu abantu bakonyi especially when wazimu iliyogo ndiro likoro kunga lithium nabekogera thyroid yawe koleki enlarge bari abantu bari bongo bwasarekire bagutumia so ibintu nebinge biragere thyroid yage ebenene yes byamana sana daktari ndo cyo twabito kweresera oburere bwa gwitamburo ire kyobo ende ningiye ko bareta ase umubero ito kondo manchu muri daktari natete kumanya ambi manyereri kibiri yararore arengo borero boiga usibwangere go so aso umubere asante mbira manyereri kyorarore omanyenga na twalire goita gose thyroid gland yane yabimbire mbimanyirire kyorarore ekimanyirire tanga nek na bokoligere na maiso na wangu kulinga miskerubunga kyokale bigotibyago ndolege ntukiyabimbire this lamp tokuruke lamp yabimbire goja mutu na beko ekoro kingayaya umuntu yobimbire thyroid yaye nando ko bimba koli ekero togo kune thyroid tokunye kuna ntu abanyagitari nabo tokutaka kumanya nge thyroid yenembe gosine gosinga nkagire ekerere smooth ere ngorore ere smooth round itokunyero nga simple simple goita ekero tokonyore bwato bubondo gosoime bubondo gosoino ebwate nodu
Guseke no dwe yamo twamanyanga tiringi ya mono lakini twale multi nodules kinodo chinyinge ina buto suspect ngatali gento keronge so nagotebiringa ekero obubimbe bogocha ase ese bigoti byago ekero obubimbe bogocha ese bigoti byago nabo bokororokana ondi bwese nabakoborora so that's what you call there's a lump ine yemo egento gya kabero korora ekero obimbete se thyroid nabo konyora umuntu sinyugo kwana bya nabono hoarseness ago kwana because egento keri afinyire kwende egento keri korusia sound bono kwanyore sound yae terigosoka buya ere hoarse egento kende nabora anyora umuntu twade difficult breathing tagera obubimbe buli bwaraleire the windpipe so a windpipe ekero yaraleru bono umuntu ali koya yanabuya ekero obubimbe buli bolegali ntigwa nini egento kendo arole is what you call difficult in swallowing was difficult in eating umuntu akurumendagera ekera akomera teweta boronge because the windpipe yakolire sorry the esophagus yaraleru ntoligereri ebine ebintu bitokoroka nga physical byokorora okoba egento kwendo obubimbe boli bwaralire abandi bachaka gokorora umuntu akonya go cough this cough no koba nga ekubimbo bwaralire gento bwaralire se throat yago so umuntu twale bintu muna munebi ana wokorora chinchira chiamanyinga chiri chirange nebigoti chiko bimba goche dokora chibimbete chikororokana chinja chiri chiamanyinga eje natebire gocha because ububimbe boli bolegali bono ububimbe boli bwachakire gofinya ebintu biri birange so onye bintu biri birange bigo chigofimu bigo chigofinyu the windpipe the esophagus the larynx the pharynx so ebintu bikaro bigo finyu obokongo bwarorokana because the pressure yabikirese bigoti byawo ntegwa nini lakini bono emanyelimbire bigocha okopo bwate what you call hyperthyroidism yani chomo ni kiri cyabere produce chinyinge onye chomo ni kiri cyabere produce chinyinge nkyogo chikorora karbono cyabere produce chinyinge mono nago tebira niskerubu ekero koriye ndagira yago yasoire senda nakiendagiririe kubunu egero twale energy nechi omuni chikorigereri bono nyore ndagireye chiomuni chabere chi produce kinyinga mono bono ndagiririe go chikobunu bwango bono mbimanyiri cyogo chikoranga no bwate chiomuni chire igoro mono the T3 and D4 chabere igoro mono mbimanyiri cyo chikorora liberera ringo mubere liberera rikoba rinyinge side obwate nchara ryoka because ndagiririe kubunu bwango eso mubero enkore gutuma bwango enkore ku waka bwango because bono kwende chomo ni cyabere igoro mono unapoteza uzito kwanyoranga kwali ngomo no mubere obubere okoreki okeire koligamura manye yani okoligamura miskerubo nyorora sakendo ayo koligamura tutagitube keyanga nyinge because okoligamura raisi you see you mean you have hyperthyroidism ndiwa nini kwanyoranga umuntu akochiko kunakega kwagechigo bwango agitation yagere high ubwate mood swing wala mood swing tole dio kwanero ujiboteka kolege ndike kale kwagechiga kwalenga watanga bono genda ra kwana na daktari gunchandole that mood swing because the thyroid ya umuntu abantu bakangoro mu mwindu kumbe tali kumbe no boroiro bwate kumbe obwate what you call hyperthyroidism aya ekero bwate hypo bone kwene thyroid ye ego produce hormone kiri kirense ego produce the T3 and T4 ambazo ziko chini nini ambaye utaona kuchoka kila wakati tobwate nguru
because whatever people produce energy. So if the T3 and T4 ziko chini, hakuna energy utakuwa naye. So utakuwa umechoka sana. Constipation. Echogo konga. Abantu bali agochobisiana muri ki. Nga daktari nchenko rango somyole nganywa mache nchenko nywa mache bilasi 15 kila lituko nkoli nechinye so bonge nkoli nda matunda so lakini timanyi tinche cho yane ko berenko na bora nyole nga thyroid yaye cyo munchiriye go produce chirense kwarulira abante ngozi yaye eumeterioka na aka mafuta oroche ngozi eumeterioka dry skin very dry okoma kuli na bora nyole nga it is because of chikwerende chiomoni chiaye chikoba produce chinke na ndo muntu ebona akon robo monene kagira ndagira tuli kobunu ndagire anya mafuta kubwata mange sumubere tali kobunu mafutaya so unakuwa mkubwa mwili unapata mwili wako umekuwa nini umekuwa mkubwa abandi nanago tebi abasubati go tukwabo wacha kubasumbwa bagatule byabona baje go tu enchile go go too much wasaba tu bosinini embulenkeigo bono nabora nyolenga nokoba yoburweiro bo togendera gukwanira useshide ya goita so goita mnangenda goteba ne hormone ne gland ego produce chiomoni chiri chiko konyesa mangana yo kubune ndagira onye chiomoni chiri nchiko produce properly ndagira yote kubuno meskerubu mbia mona sana daktari eto mwancho murigereria anyare kaba gaga wesomia amange witira uburiro tobe tugukwanira amange ande mbia mona sana mwancho muri kinga kyogendete gusangana into emyo morubero o Worldfit kinga kitogendete gusanganere Dr. na Moses nyore togendete gukwanira iguru y'uburire bwa goita na daktari abirega koeresera akondo mwanchu murire ando che bagotuma ujumbe batete komanya daktari nkayenye gitari gotoka akondo no chiko bate ya butugo chigokolera na boigo obaye enamba yesimi akondo daktari ndo chenga amaboli na manga berika goswaga igane ne mono kura sense mo yabasubati ngaba kugokwanira nga uburire buiga sense mo yabasubati basubati ngo chibare ba lose iodine sana bono musubati nara ko boli oburero biga mbogero umuntu tanyora abana nabo kunyarikana uruji chiomoni chidi chikoro kunga the T3 and T4 chiko kore binte binge maide ntoko kwana byonse tokore lakini nkolgere nande chiringa chiomoni cy'umusubati mburunge chire the estrogen level mbiyere progesterone level mbiyere uterus yaye nere boronge egere enyora bana igonyore nga kwatwalire the T3 and T4 chide abnormal nabo chida interfere with your fertility amangana yokonyora abana bako ba interfere yes miskerubu daktari kwa bako gukwanira agabunga ekerindagire ukubunu bwanko enkoro yuwaka sana ano manchu murira ngaite batoirire bona se chi complications ano manchu murira tete komanyanga overiro bigambo cause high blood pressure na ubogo cause high blood pressure onye T3 and T4 yago eyeko produce ne gland onyere igoro wetani kiwango kiriye wente okora ekogore nkoro yage tume bwangu ne kren kore gutuma bwangu minute nga amanyinge gutuma gukiya semeki yago goikaba amange onya amanyinga gutuma gukiya semeki yago akoba amange nke minute kwanyole pressure ne kera amanyinga manga so ile semeki wetani kongo kiriatakiri so pressure kwende ekeren kole gwaka bwangu ego tuma manyinga bwangu chese emeki yago yakole nturwa high blood pressure daktari ngwaba ko gukwanira bukarenga ekero montago chenye gitari nko murigirira muri gose goite yaye nere smooth ne bwate chi nodules na ne bwate ne dilemo na ne bwate chinyinge wala ebwanche muri na tete komanyanga oburiro bwe karbo bole ase chi stage chi sato ko bwena bole bwensi ekero kora nodules mnecho emine bono muntu atwali nodules chinyinge emine tinga wenda kuna cancer we need to rule out nga tabu ati cancer
na buranyore thyroid yae yatwarira ububimbe buri bukoro ku cancer ekere bugate usine no duwe yemo na uturarengelinga use thyroid yatwara into ikoro kunga thyroiditis yani yaba inflamed so again tekege go tusebintu n'abanyagitari nga inkyo wente gokora nga kyo gokora wende gokora umanyenga thyroid yeri tebwati marwairande n'uburire bwate no kubimba gweka so that's why ina to guide is madaktari kujua shida ya thyroid inaweza kuwa nini naro kobori ya daktari nga umuntu natwara uburire bwiga bwa goita bira kubimba ero nabo atarokane nga nabimbetega lakini unge gwita ibyo bimbetego chime niwete egwita nire kubimba gochimaega dike kubimba gocha mutu yona bugo twara goita etali kororokana nga no bimbetega nande nagotebiringa chiko ita chinde nchiro nande kira atokera kini kitali kororokana gusuno bimbete ndari lazima ubimbe mono yona bugo twara goita ekubimba gochimaega mbiye mona sana daktari ngagete umwanchu mulire kwa biri gokwimanya amange una daktari abereka ko bole daktari musbati na arawe no musbati ngaito ko tebanga era sense moyaye na bakarorire periods cyaye kawaida nyina matukabera atatu egachiga ikenga kinarbono bere ego ikengi ando kobera kego na ndichiacha oboko ngumboro byo tuatebire thyroid gland na bela changie esa mangana your menses so nabe ora twale irregular menses koralio karioka because you wate shida ya thyroid lakini tadi era yoka umusubati atwale gento gekoruka PID pelvic inflammatory diseases onyore kwanyolera marwera aliyo kwambokeriwa amarwera ayo agende ali nagende igoro agende the upper part of the female reproductive system agende se uterus agende se nabara gero tudio karioka you see nabako gero tudio karioka egento kende kiragero tudio karioka otuale munabono fibroids uterus yage tuale uterine fibroids nabera gero tudio kario goso tuale hormono issue hormono imbalance notuale no hormono imbalance nabeko gero tudio karioka goso tumye family planning utumye family planning itokorokanga hormono contraceptives umuntu betiriwe shindani goso bwekire nor plan tigaiga gosako tumye family plan naro nabera gere umuntu atulioka akerekende daktari ndagero umuntu akuri ne kozia tulioka ne change nabego kosi lakini tari muono mwana sana daktari ndite bono ora kwanera diagnosis ya oburiro bwiga bwa goita oburiro bwa goita ekero mungite nagote bimeske ruba matuka mange nga into abanyagitari into bwati guesswork ilikataliwa ekerole medical school nakiga abanyagitari babwati into nga negative marking niliye gwatenga haya umubero bw'omuntu is precious umubero bw'omuntu tali ngombe goikokole a diagnosis of sure what you're treating so esenyagitari yaitoso ngokora tole diagnosis no gopima ekero tokole ngo muntu topime igona utokurusia manyingago topime the T3 and T4 levels torenga chieternity osechire boronge osechirense that's one thing twamanyanga ye thyroid yage ere nto na utogwa kende ekoro kunga thyroid ultrasound itobwati nyagitari ito ultrasound the digital ultrasound naboto waka egere torenga ki thyroid yage ekororokana ebugate dos multinodules wata na tatebere usebugate one nodule torenga ki texture ye thyroid yage ekororokana tomanye use a pituitary gland ya twelve problem na butoko togwa kebyan etoteving a pituitary gland ya ekoroka na butora kole CT scan the CT scan nere toro kinga ngakyo okokoro umubero ngakikwende thyroid ya ekoroka na butora kole normal examination tukurigere to touch toro ngakikwende ya ekoroka so always make a diagnosis we have to know
nkike guosumbua egere tumanya go kwa mariogo arago kokonyo wene miskerubu tutarasoa daktari ase treatment ndete turarigeria nkonyorore nga umuntu agoteba nga kuna under development of testes ngike guchigia course nande kina kintu nande nataka ngote miskerubu those hormones chikorokunga the T3 and T4 they are extremely important ekeromusubati ibwatraneti ekeromusubati ibwatraneti the T4 and T3 na chichiko chikorigiri omwana engotwarira obongo burunge abana mbali bakwiboru kwanyora nganyoro gosoma korogo kongu na bagosoma yes lakini okogende class ime uri kibingongino ogubo saigo lakini umwana oyali byumo discipline agosoma boronge nabo konyora nga ethairo tiri yagonja bwateme chando umwana uri butaji go develop obongo bwa boronge kwura bana bagocha baba wenda wazimu you know machara mangara koigure binte bingi no kobo bongo bwaye gusebo that develop ya aya T3 and T4 it is responsible in body development goikomanya ngumubiro go goiko develop na T3 because nere kubune ndagira onyore nga T3 T4 turiko ba produce enough bimo byabo mubere mbigo develop so abana bamura you know na barabara sinye go develop nsemeri yabo yubusacha okoba chiomoniki kitali within the normal level go set abana mbale kunwa wono konyora bamura babu gatinto ikoro kunga undescended testes you know amagena abakorosuwe somugonga turumboka ri umwana kwibura turumboka gendanze onyora amagena ari tatumbuke tibakese bikao byabo agatikale senda ime okubura nyore ne shide yo munabugate bono umwana utari konyora bana because amagena atakere gutoka asa kendu bona gotigara ziliberera amagena ari yako and that's why abantu tote abantu bari bakonyora abana abasubati ekero kwanyora umwana w'umumura kwara mu examine kwara uzemborongari onge tali boronge kwa manyanga notakere kwa nyagitali yakora operation so that you know amagena alira nigwe sawente koba agotigare senda agoku tagokora kendi yose narurira abantu bo bwata descended testes bachandike tikulijya abana igota gochikoibura se takoibura onye magena ayo ategeire senda takoibura kagoku ategera nyore soboke no lya go produce the sperm ego daktari umusubati na bakori realizing umwana oyo igana abwate shida amwire nyagitali mapema kunya kulili umwana oyo andekero gwa kinyonya gitali gwate kinasinga karandikiri umwana nemborongari no mumurari kabisa Mwana sana daktari chigito gukorera ga wasasense moya basubati umanchimuri narakoboringa ale aibwatiraniti emitinye tatu terenchirorokero kwenda clinic kwaego natete kumanya ubuya bw'ekintetere kikiagerera sense me ni gangete kintetere mase ngo ubuya bwo kintetere ki mwadonya kwangete gomanya umwana ona anahitaji ekero musubati yako tu aibwatiraniri advice toko banganiringa chake clinic mapema chake gendo gero antenatal clinic mapema kuchaka kogende nyoriri kwa nyorirega chaka sababu neyo let me tell you Miss Kerubo the first trimester itoko first month to 30 month aliyo bongo muna bono boko ba produce bongo boko ba developed nko endole kwatenga tumia folic acid yechi folic acid yakonya egento gekurukunga nervous system obongo brain na development ya uti wa mgongo unajua liugali kwende spinal cord so onye to gotumia folic acid yechibia koigura abana babwate ngento kunga spina bifidus but I could develop buya koigura abana babwate you know kwende esukubyo mogongo kole abana bagotwara ibintu binibi abana bagotwara mechando ensemo yabo you know
ye nerves because bata develop tibia bata to you know folic acid mapema na vitamins so always ilienda nyagitari ibintu mbiro kwa nyagitari biko konyo mwana naenda bitumike lemerali nyoto bya njeti lemerali manyanga ki inko binywa ko mwana ona chabe bya na mamu bino na nywete kyolo bya bia mana sano majimuli uri kwa bolirio no gasemele kwa na kwa bere ko gweseme na ndi no cyo cyake bono gushinyo daktari kigera ndo cyo cinse cyeto cyatonyorire ndetse to kwanere igoro ya treatment alafu manya totabinga yi clinic kegotoka bono ekero twanyolda umuntu nabwate you know enlargement of the thyroid nambe yamno nago tito kumukolera examination tumurigereri toteme kumanya nkankayi eshide ya ekorwera tumukolera diagnosis tumupime ebintu tumanye nka thyroid ya ere hypo euro kose yale ntunokoba pituitary gland ya yebwateme cyane kose na iodine deficiency boneke twanyolde sababu ye kuita ya ego kina twamanya kumwamariyo intubwata maryoga maya sana nabona ntubwata ryo likoro nka calp ne ryogo ekerotoko kwa likorageri thyroid yago onye thyroid yago njabwate ndageri saine bono toko kwa calp ko nyole bwate ebintu biri byonsi thyroid tagete from the iodine you know all the minerals thyroid tagete bono ekero cha konyu oguchago chenchi mara moja ogo sweat kulikuwa engo sweat kwera chinguru nkwa bwate cyabimukire kerege nteja kogenda bia because calp ego kole kwere ndego feed the thyroid amari yona tubwate mnabono tukurukanga guju the guju ego twakoire likogere thyroid lyacha kubimboka twakwiryogeria cha kubimboka because look at here Miss Kerubo abantu bandi bakwana nyagitali batemwe thyroid yeto kunyiruzi wakorera operation kokonyeruzi ngigo chiko productive kaiko chiko productive emitege nteminatinga toliko chikonyora enough T3 T4 bono mubiro ngo chikutwarura shidenyi gutwara mafuta mange nanakolentera marwirande you know obu mubero mumene obu sluggish tubuga tinguru na tuju kokora gas ya uburunge and that's why utakira maryoga go kore shide tubuga tamaryoga yusenya gitari ya Worldfit igo okwa eguriogo lienya ko kwanya kubimbuka ngora yacha kubimbura ikwende twaro lya bantu bange bari bametega busungu bakire tokuba ikwende yabo yacha kubimbuka thyroid gland daktari ribolio mwali ndo chentu bwatangi chideka isano iga omonchi muli naro kobolinga daktari nchenko nyonda amache butambe tengwa ko kwanera lakini kirongo ende cho yane enga chimbira mbiri bono nambe muna bora nyale talikoragera buya atakiri ntu kurunga nutritional advice inkwatole nyitari yetu for free muntekera chide tokumwikaransi se twamotebinga enere nchirengi yokubwati agere tutwara moroide somubirugo twamwe nutritional advice again to kende no twatebire otwale problem ye goita nabera agere cho yabegebe nkongu ndiwa nini nabe cho yago ekobe nkongu okoba T3 and T4 chiago nchiri boronge minetakire again to kende karoko rumunta gutwale cho nkongu nabura nyorenga enchira yaye ndagera ebwa tobo chafu bonge abwate ere nchafu ebwata loto you know kwarulire Miss Kerubo amachali ya gutrumbo kesorocha tari gutyoka muntu go isibiga nayo nengo isibiga gukimati nengo isibiga gukimati you know abantu nya guisibiroche cyombe chikunya kwende cyo rocheme lakini ndanda machi mata koraba because ya machali ya kunya go isimu nakunya kutrumboka lakini bona yenkorage ule Miss Kerubo endagere yawe tulikogenda cyo nene endagere linka yiguchi waswati mbali na bona muswa naro cyo bisiane kuru akaru toilet bakagai akama wondinga nchidaktari njumnandiga nkoragera pija nchani ngutenda nonge ndagera nkori kabisa endagera yane ekwendenda yane nkoragera bya appetite imbwate lakini icho tiniko genda abongo kora matukata tu ntanya ko endecho abongo kora matukani ntanya ko endecho nane ngo endecho taliko nko genda aweke mi kwanza ako genda chitichie mboli ko genda kosi nini
bono akontinga bono nasumbukire nda yani bwate gas nyingi ngamutenga bono toko kole into intestinal flash intestinal flash no magete ya kole kan engozi yaye gaterera bakagandinga engozi yane yaterera kweli because enda ya yetu harusi ubuchabu libu alengoro so umuntu tigakinya gitari karabwate mechano miskerubo daktari kihera ndoche chinse chetu chatonyore kabisa manchi muliamba bakobori nga daktari na kitora monyore clinic kyaenga ikegotoka nabo ige namba yesimi nga kitoko enyora bono nili bagane ili ao daktari kote yese clinic ikegotoka elinde bagotalira editaria ne daktari Moses Kena Onsarigo ngurwa senyekitari ya Worldfit Centers Worldfit na morwira mange tokorwa limiskerubo taliboru idwe favorite yo ono ntekera bwate mechande ndeyonse tigatale senyagitari yeto ya Worldfit nima itabantu mbarwete mono pole lakini ya sainaro abugucha gutara egera togo konyo wen inyagitari yeto ya Worldfit ntobwate branch yawo ntobwate branch ali mu kibwa Karatina tubwate branch endega ali mu kibwa Eldoret na agabo songo no tulese nyumba ya Uhuru Plaza bali batamati Uhuru Plaza ogocha baka marikiti ya Bosongo etauni me marigiti kosese stage nkoro ya Kisumu yalenga na bokore nyumba likire Uhuru Plaza so ime inchubake goroba ya gatatu erumu 307 307A no korole clinic likire nga Worldfit ekerwa ikiro miskerubo byabwaga yabosongo mananga watebi ninche ngotoka igobono ekerumu ndago ja bosongo tanya ko bana waswasi nincha konyora nengote nga ataranyora nje igotara iki clinic yani a make sure nga ngochale anyole ncho monyene ni mudumie na nimsaidia kwe mzuri namba yangu ya simu na wakongikera 0722 245763 it is 0722 245763 biamuno miskaru biamuna sana daktari ibitabu mbira robede kwa birko kwa totenga kulikole bitabu wacho atia kulikole sina no ninge natakulike bitabu bado okay ebitabu nkolikande na nalikire bitabu bya marwira mange marwira kansa marwira yesukari pressure asthma na kadhalika na ndibona nkolikande gitabu kama yekorunga crown skin ngende dakolika gitabu toka kolikanda isigo koira kira matuko lakini mwisho itatoka jikoni ikiwa safi yeah igona bago chabo ipi tabaja basoma ngokonya bire miskerubo biamana sana daktari asogosangana inte asante biamana sana umanche mulgire yakwa bere ko gusangana inte ko twagacagite omorobelio goikabono igatwa ikire omolio no gosemere kwane mna kwa bere ko gwesemi amange na boiga maboli ago kwa bakugutuma daktari obere kago koiraneli akode buna butambe tokotanga mapema ndio best daktari wanje mulire tomali boli mapema twanya kulichambua ngora tugokolera omorobeli kolende ndete kokonyoringa sinsemo chiche mitandao sinsemo ya Facebook na bagotonyara gwetira Ndizi TV News Digital na biga sinsemo ya YouTube na bagotonyara gwetira Ndizi TV News sinsemo ya website na bagotonyara gwetira www.ndizitv.or.ke na botambe mwanchu muli tokotebanga atoma ujumbe yago nyogoganetio oborire tugokwanera weekend otoma ujumbe yago mapema elinde tusange na daktari tuchikoro belia weekend na aro tukwanire oborire bukolende elitali na Frida Kerubo kubaganelia oboligerelia obya karibu tena sana daktari ndiye mwana mskerubo Ndizi TV ubwansu bw'Gusii ine ayeno monya buchianga chia mitumba chirie chia bana na boiga abantu abanene na nigo tagitego chinyora gika kiange bono mama Tefi mitumba bells niga gokereirie sabari entambe na kogochiretera goika Gusii na munwa una bono we have advanced data than mesigo to what last time to what mesigo ya 60 kgs household roomage to what chi men cotton pants t-shirt chisocks ja ball nimesigende menge ya ball tubwate mezigo ya Canada nimesigende ya China
different types. Bono okorente back to school offer asechi bag chichi skuru chiri original. Tubwate chi school bag, especially bona bonige kia abana bakwenda form 1 bakwenda chi school. Tubwate chi school bag chingi sana. Mutariri miyumu chokisi ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room number yemo amuno namba ibire naboigo nyumba ya Uhuru Power first floor room number 350 ekeroko genda daraja mbili akesi mibono na kubeke oda yao kwa advice story chi customer chetu on which bill baguchaka na barobu especially abageni bali baguchochaka biashara. Mama Tefi mitumba bills enyorere chianga cha mitumba asiri guriense na boigo asigi kakyange. Ndizi TV ubwenso bumugushi nigo bono ya nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Keye asoro botuwa bene. Kiangasi kigia chite kikaba ekenene mono paka kiga affect ubulimi bwitu wechingeni. Ntubwati gesima kerange gaiga tukurusia mache gusasa umugondo yo tubwate mache atayo gigekorera ibiro byo murakera biko bamuna chinga kimunechiga maiga yo murakera ko basigeka egetambe. Also encouraging the women that as you see the climate change is there is reality on the climate change. Linde korwania ogonchoreria kwelire nere buya ababwatani ao Jumamosi enseye monini suya maragoba nechinse isato nini su chiabatuko maeke chibesenguru kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire skuru chegoiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware kiri buga ikomi kira rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomo ko waye igwa ko genda sesi miao yako genda say baby business number 888090 igoryoka wakoda bagadai okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyinge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantoa bari myaka 13 guchigoro omurigeria nigugane tikugure ibintu byogutumeka bwo usikohonia na tumanyitia suragure asobunge bono Uhuru Superstores nigo bakohonia kirigento kiriyuganitie aseriguriria kebusani Abagusi mwensi ese mwabeta mwariganirwe aiga Uhuru Superstores kontore chindagera emusukari omuchere amafuta chingeni echumbi chichus ebisuguti amabere na maji yukunywa boigo